1920 zobanar mazé Arjentinar zekkán thoón asé, Buáino Airis, yíanottú 400 mail dure ekkán fara accíl, ziyánor nam óilde ki Bila Epiquín, zere 1500 foijjonto manúic táito. Ar dine eén ekkán mosibot óiye, 1985 mazé fara yíanot e 1500 maincóttu uggúa manúic foijjonto no accíl. 1500 manúic bílkul horé giyói. Yárfore 2020 mazé uggúa manúic accíl fara yíanor mazé. Íba yó 4 bosór fore mori giyói. Ákir fara yíanor mazé eén ki óilde, ziyánor zoriya 1500 manúic giyói de kintu úde uggúa manúic accíl de fara yíanor mazé. 1920 zobanar mazé Arjentinar ekkán thoón, ziyánor nam óilde ki Buáino Airis, yíanottú 400 mail dure ekkán fara accíl, ziyánoré Bila Epiquín hoiyóre zana zaito. E fara yíanor dháke uggúa dhí accíl, ze dhíwar mazé zedúggún faní accíl, éduggún faní beggín nun faní. E fara yíanor mazé decítta maincé yián mainto de, e dhí íbar mazé zodi honó uggúa maincóttu samor biyaram yátoba hoñsora biyaram zodi táke de óile, dhí íbar mazé zodi gaa dódde óile manúic íbar biyaram gom ói zaitói. E dhí yíanor ate hasé kintu 1500 foijjonto manúic táito. Toi e dhí íbaré saibálla bóliyoré, e dhí yíanor ate hasé baraibálla bóliyoré, dinor bútore behomor mazé 5000 dóre visitor ókkol aitó, tourist ókkol aitó, zaga íinoré saibálla bóliyoré. Eén ekkán mochúr zaga. E gang zaga yíanor mazé zettót ekkán cóñço mikká railway station ó accíl, e sular mazé relor modot loiyóre tourist ókkol zaga yíanor mazé beraibálla bóliyoré aitó. 1970 zobanat aite aite zaga yíanor mazé edúggún mochúr hotel, restaurant boni giyói de, ze hotel ar de restaurantor mazé behomor mazé 5000 foijjonto manúic aiyóre tái faittó. Éduggún manúic tourist boniyoré aitó de yá zaga yíanor mazé. Eén óile yián ekkán bála hotá noó, zere 1500 ate hasé manúic táito, 5000 foijjonto visitor ókkol kintu berai faittó zaga yíanor mazé. Tóile ate hasór ze hodún manúic accíl, ítara becá bicí thiañ amodoni gorí faittó, zen tará tourist ókkol aitó ítarar uottú. Ere bútore kintu keénlla mochúr uggúa dhí bonileyó, zaga yían eilla mochúr óileyó, ere bútore arekkán ziníc, zen tará zaga yíanoré mochúr goijjé ítara tuthóle kiyal gorí no fare. Ze sular mazé dhí íbaré alada gorí félaiyé, akír 10 Novembor 1985 mazé uggúa bodda tuánor zoriya gudá íba báñgi giyói, gudáttu ze hodún faní baáir óiye, e faní íin bái báiyoré ériyar ate hasé zedúggún gór ókkol asé beggúnoré dhufái félaiyé. Íba asimbir mazé báñgiyoré lussán ónor fore gudár zedúggún faní accíl, éduggún faní iíne fara yíanoré bílkul dhufái félaiyé. Fara yíanor manúic raite raite zaga bodoli félaiyé, bólke fara yíanottú 30 hát foijjonto faní usolor mazé uçí giyói. Ítarar ze hodún gór bari accíl, íin tole fori giyói de tará kiyal gorí no fare fán ói giyói. Toi ériyar farar zedúggún manúic asé, beggín lori giyói. Tóile raite raite ére ze hodún gór accíl íin beggín fanir tole fori giyói. Toi yíanttú bosórottú bosór, bosórottú bosór manúic íin fara yíanor mazé aái no fare. 25 bosór foijjonto faní eilla ekku lebelor mazé accíl de étolla bóliyoré. Toi akír 2009 mazé ze sular mazé manúic ókkol aiyóre ítarar gór bari sar, é sular mazé dekédde góror honó gór cókol nái. Bílkul hoborstánor díkka mikká ói giyói. Ehón kintu Bila Epiquín hoiyóre ze ekkán zaga asé, yíanor mazé kintu becá bicí manúic ókkol za visit goríbolla bóliyoré. Ehón za de zaga yíanoré saibólla bóliyoré, fothú maribólla bóliyoré. Hoilla zaga hoilla ói giyói, yían báfibolla bóliyoré za de. Ere ze hodún faní bái uiththé, ere fanír mazé ze hodún dóla zinis dehá zar, íin ze hodún gór bari accíl, gór bari íinor mazé nun bácedde yá. Bila Epiquín e zaga yíanor mazé 25 bosór foijjonto faní tóonor fore, ze sular mazé 25 bosór baade faní lamiyoré giyói, é sular mazé 2009 uggúa murubbi manúic fara yían saibólla bóliyoré giyé. Yá uggúaye eilla goríyoré giyé de hímmot gorí, aññí óde óde añár farat táiyum hoiyóre. 2020 mazé yá uggúar hímmot saiyóre decóitta maincé yá uggúare cultural ambassador hoiyóre ekkán namor lokob diyé. Toi yíanttú 4 bosór fore 2024 mazé é manúic íba yó 93 bosór umoror mazé mori giyói. Murubbi íbar nam accíl de Pablo. Pablo ibá zonor fore é zaga yían amottá foóilar díkka ekála zaga boni giyói, séñsir thoón boni giyói. Toi é lotíyoré aijó foijjonto é zaga yíanor mazé ze hodún farailla manúic accíl 1500, íin aijó foijjonto wafes fíriyoré zaga yíanor mazé nuaiyé de eriya. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.